Im inaaj jino kiiō. Inaaj jino jān ilo itak in allōñ. Ke ej itak etetal innām tutu rear. Im inaaj jino kiiō. Taktaknae, Limajetak, Tatan Koṃal, Jabweroro, Imeto, Kurṃwe, Lejpaoto, Jabdimon, Lejpaonañ, Ḷepepe, Lejpaotak, Imetak, Ijuṇọbanel, Ḷañarāt, Jitmar, Jitñōl, Anaḷe, Tutunae, Limajelọk, Tatan Koḷọk. Eñin iaḷ an allōñ takjetak ñan tutun rear. Ak kiiō ke tōpar rear, inaaj bar kwaḷọk. Ke tōpar rear ej ba, Tutunae, Limajelọk. Jete eo? Ruo. Etaer, Limeto im Limetak. Jete iaḷ in jerakrōk? Emān. Etan ko rear, Tutunae, Limajelọk. Etan ko kipelōñ, Taktaknae, Limajetak. Āinwōt an allōñ itakjetak. Kiiō, wōnṃaanḷọk wōt. Bar kōpeḷḷọk jidik. Kokwe ear im lo ia eo ej kōṃōjṃōj etak im roro. Jurjur kwōj lo aō nutar eo im peḷḷọk, ektak wōj. Naan in an ri-katu. Kokotọọr eo me jaṃwi rōktak in lọkdọk inarroñ in kab nepirriei rōktak, buñ e Liṃiaññat. Kokwe ear im lo ia eo ej kōṃōjṃōj etak im roro. Ḷañ in irooj ḷap raṇ ektak wōj. Ekeḷọk jouj irūttok eōñ, jouj kūr ṇe ektak. Okkuraan ḷōmṇak kwōn kōmāl im lo iñin ellō koṃ jab bwil. Kokotọọr eo me jaṃwi rōktak im lọkdọk inarroñ in kab nepirriei rōktak, buñ e Liṃiaññat. Kōdọ juon eo tak eōñ, kōdọ juon eo tak rōk rej koya ke ej aimuji, ej juon bōle eo ebbōd raan eo enaaj buñi bwijin. Kōdọ tilmaakbwi eṇ ej tañ rear im bōd ilo iien an takto aḷap ej penne rere ko. Repinej rear Tatan Koḷọk, Tatan Koṃal. Kwōr kōmāl jelikin lo liṃwin tata eo ḷañ in lur. Dibūj ilo ḷain ñe elōmọñ elōṃad in. Ikkwe jikkō ejjar ettō. Ej ke lọk ke eoḷe tata an lōñ. Kwōr ektak iar in bōk ḷañ ledik raṇ rokjeet ri jabka eo im kabjere kōm jān imaroñ ḷap. Kwōr ektak iar in bōk ḷañ ledik raṇ rokjeet ri jabka eo im kabjere kōm jān imaroñ ḷap. Kōdọ aden pād dik kaṇe iturin lañ ṃōṃan ke toḷ in. Kōdọ en nejin lo kwōlele, kōdọ etan ejarjar. Kāālik waj ibwin lo likkar ko ioon bok, liṃajoñjoñ in iwōd. Neddik ka ioon bok jebuñ jear jāne, liṃajoñjoñ in iwōd. Kōdọ juon eo tak eōñ, kōdọ juon eo tak rōk ej aimuji, ej juon bōle eo ebbōd raan eo enaaj buñi bwijin. Jeran ta eo iar lo eōñ tak ḷe jiljino, ejeran jabuk jabuk alo ḷap ḷap ierroro eōñ rej jinene, rej abjāje, reban bane kiiō, reban bane kōto. Jeran ta eo iar lo eōñ tak ḷe jiljino, ejeran jabuk jabuk ierroro eōñ rej jinene, rej abjāje, reban bane kiiō, reban bane kōto, kab ta mour im aire. Enaaj jeṃḷọk ijin.